Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boża mądrości, Ty ogarniasz wszystko i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Ludu Twojego, wodzu i pasterzu, przyjdź do nas, Panie. Szczepie Jessego, znaku dla narodów, któremu władcy milcząc cześć oddają. Kluczu Dawida, berło Izraela, przyjdź do nas, Panie. Wschodzie bez kresu, blasku nieśmiertelny, sprawiedliwości słońce najjaśniejsze, więzi łącząca ziemię i niebiosa, przyjdź do nas, Panie. Królu Wszechświata i nasz prawodawco, węgielny głazie, który spajasz ludzkość, Zbawco człowieka i Emanuelu, przyjdź do nas, Panie. Czas już się zbliża, aby nas odkupić, przez Twoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Tobie i Ojcu z duchem pocieszenia, chwała niech będzie. Amen. Wpatrujmy się w chwałę Tego, który przychodzi, by zbawić narody. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego, siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wpatrujmy się w chwałę Tego, który przychodzi, by zbawić narody. Alleluja. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Przyjdź, Panie, i nie zwlekaj. Alleluja. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. Przyjdź, Panie, i nie zwlekaj. Alleluja. Rozszerzy się Jego panowanie, a pokój będzie trwał na wieki. Alleluja. Alleluja. Bóg wskrzesił Chrystusa z martwych
i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich. Alleluja! Alleluja! Ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem. Alleluja! Alleluja! I ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. Alleluja! Alleluja! I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego ustanowił głową Kościoła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Rozszerzy się Jego panowanie, a pokój będzie trwał na wieki. Alleluja. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. I daj nam swoje zbawienie, miłosierdzie swoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. O korzeniu Jessego, który się wznosisz jako znak dla narodów, przed Tobą zamilkną królowie, a ludy modlić się będą do Ciebie. Przyjdź nas wyzwolić, już dłużej nie zwlekaj. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O korzeniu Jessego, który się wznosisz jako znak dla narodów, przed Tobą zamilkną królowie, a ludy modlić się będą do Ciebie. Przyjdź nas wyzwolić, już dłużej nie zwlekaj. Błagajmy Chrystusa Odkupiciela, który przyszedł, aby zbawić ludzi, i wołajmy do Niego z ufnością. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, Ty, przyjmując ludzką naturę, objawiłeś światu chwałę swego bóstwa. Niech Twoje przyjście przywróci nam życie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjąłeś nasze słabości. Okaż nam przeto swoje miłosierdzie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przez pierwsze przyjście w ludzkiej naturze odkupiłeś świat z grzechów. Odpuść nam wszelkie winy, kiedy przyjdziesz chwale. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty żyjesz i wszystkim rządzisz. Dopuść nas w swojej dobroci do wiecznego dziedzictwa. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty siedzisz po prawicy Ojca. Daj zmarłym radość oglądania Twojego oblicza. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.